Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны аиустициа аминистрра аусбарҭатә анагӡаратә маҵзура хәышықәса ахыҵит. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ аҿы акомпиутертә лабораториа ҿыц аартуп. Актиор, арежиссиор, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист Сергеи Пускеполис Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иԥылон. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи Ашьха Ҟарабахтәи Ареспублика амилаҭтә еизара ахантәаҩы Артур Товмасиани ҭелла еицәажәеит. Аицәажәара аԥшьигеит Ашьха Ҟарабах амилаҭтә еизара ахантәаҩы. Артур Товмасиан Лаша Ашәба идиныҳәалеит Жәлар Реизара аиҳабыс иҟалара. Изеиӷьеишьеит аҭакԥхықәра зцу ари аус аҿы ақәҿиарақәа. Азакәанԥҵаратә еиҿкаарақәа рхадацәа алацәажәеит ҩганктәи аусеицура. Ргәаанагарақәа еибырҳәеит апарламент бжьаратә усеицура ԥхьаҟа арҭбааразы. Аимадарақәа рырӷәӷәара аҳасабала Лаша Ашәбеи Артур Товмасиани аиҭанеиааиразы еицәажәеит. Аԥсны аиустициа аминистрра аусбарҭатә анагӡаҩцәа рмаҵзура аԥҵоижьҭеи сынтәа хәышықәса ҵит. Ари ахҭыс инамаданы, ахашаҽны анагӡаҩцәа рмаҵзура анапхгареи аусзуҩцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс имҩаԥган аныҳәа иазкыз аизара. Уи иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа, аминистрцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аиустициа аминистрра аусӡбарҭатә анагӡаҩцәа рмаҵзураҿы аус зуа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз реиԥш аветеранцәа рыхшарагьы. Дара раԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз афырхацәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс имҩаԥган аиубилеи иазкыз аилатәара. Анагӡаҩцәа рмаҵзура аусзуҩцәа дрыдныҳәало Аԥсны аиустициа аминистр Анри Барцыц иазгәеиҭеит, дара рмаҵзуратә уалԥшьақәа азакәан инақәыршәаны рынагӡара алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа, избанзар аусӡбарҭақәа рҟны ирыдыркыло ақәҵарақәа анынагӡамхалак, мчыла урҭ рынагӡара алзыршо дара роуп. Аиустициа аминистр ихаҭыԥуаҩ, аусӡбарҭатә анагӡаҩцәа рмаҵзура анапхгаҩы Зураб Барцыц иазгәеиҭеит, ирылшо зегь шыҟарҵо аиаша ашьақәыргыларазы. Аусӡбарҭатә нагӡаҩцәа рмаҵзура аҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа рынагӡараҿы аихьӡарақәа аанарԥшуеит, қәҿиарала аусура мҩаԥнагоит. Аколлектив алахәылацәа иаадырԥшуа занааҭ-ҟазаратә знеишьеи апринципреи аиашареи, русура ҭакԥхықәрала азыҟазаашьа ирыбзоураны. Аколлектив зегьы ари амшныҳәа шәыдныҳәалазааит. Иҭабуп шәнапынҵақәа рынагӡараан иаашәырԥшуа иҳараку апрофессионалтә ҩаӡарақәеи аҵабыргреи ламысцқьала азакәан ацныҟәареи рзы. Анагӡаҩцәа рмаҵзураҿы аус зуа рыбжьара имаҷҩым иреиҳау аҵарадырра змоу ақәыԥшцәа. Ҳазнысыз хәышықәса акрызҵазкуа аамҭан анагӡаҩцәа рмаҵзура мчымхарылатәи маҵзурак аҳасабала ашьақәгыларазы. Хаҭала сара ари амаҵзураҿы аус зуеижьҭеи шықәсыбжак ҵуеит. Анагӡаҩцәа рмаҵзура аҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа рынагӡараҿы аихьӡарақәа аанарԥшуеит, қәҿиарала аусура мҩаԥнагоит. Аколлектив алахәылацәа иаадырԥшуа занааҭ-ҟазаратә знеишьеи русура ҭакԥхықәрала азыҟазаашьеи ирыбзоураны. Аус зуеижьҭеи абри аганахьала 55 шықәса ҵуеит. Тҟәарчал аус зуан, Очамчыра аус зуан, нас аибашьра ашьҭахь Аҟәа арбитражный судгьы аус зуан. Даара аус ӷәӷәақәа ҟаҳҵоит, аԥарагьы ӷәӷәаны, миллионны, миллиард аҟынӡагьы ианнеиуа ыҟоуп, убри аҟара алҵшәа аҳәынҭқарра иаҳҭоит. Ара умшәароуп, ушәар аус узуӡом. Иахьа иурҭеит абри ауаҩ дәылца ҳәа, уцароуп, ақьаад иуркыроуп, постановление. Нас хәымш рышьҭахьы иоуҳәароуп, баба, уаамҭа ааит, ушьҭа удәылҵроуп ҳәа. Дәылымҵуа далагар, мчыла ианаҟаҳҵақәогьы ыҟоуп. Анагӡаҩцәа рмаҵзура хәышықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит апарламент ахантәаҩы Лаша Ашәба. Иҭабуп ҳәа раҳәарц ҳҭахуп Аԥсны аҳәынҭқарра аиустициа аминистрра аӡбаратә нагӡаҩцәа рмаҵзура аусуцәа иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы имҩаԥыргаз аусуразы. Ирзеиӷьаҳшьоит аихьӡарақәа рнапы злаку аусқәа рҟны. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аиҳабы Ашәба Лаша Нугзар-иԥа. Аԥсны аиҳабыра реилазаара ахьӡала анагӡаҩцәа рмаҵзура хәышықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Пустовалов. Убасгьы адныҳәаларақәа ҟарҵеит аминистрцәеи аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи. Аиубилеи аҳаҭыр азы змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан зҽалзкааз џьоукы чынла ишьҭыхын, егьырҭ иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Даур Инаԥшьба, Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥшьымз ирылагӡаны аҳәынҭқарратә биуџьет иаланагалеит миллиардки 7 миллиони 200 нызқь мааҭ рҿынӡа ашәахтәқәа. Планла иарбаз 713 миллиони 300 нызқь мааҭ рхаҭыԥан. Аплан анагӡара иартәеит 141%. Абри азы адырра ҟанаҵоит ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрра. Араионқәа зегьы рхыдҵақәа акырӡа инарыцҵаны инарыгӡеит. Зегь реиҳа аҳәынҭқарратә биуџьет ашәахтәқәа алазгалаз ҳәа иԥхьаӡоуп Гәдоуҭа араион. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны Даур Бигәаа ихьӡ зху Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ аҿы иаартхеит акомпиутертә лабораториа ҿыц. Иааиуа ашықәс инаркны араҟа 10-тәи 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа ироуеит алшара аинформатика амаҭәар ахысразы. Акомпиутертә уада аартра далахәын Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Даур Бигәаа ихьӡ зху Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 400-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Араҟа аинформатика аурок иахысуан, аха ари амаҭәар ишахәҭоу еиԥш азнеира алшара ыҟамызт. Уажәы ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны иалыршахеит ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо акласстә уада аартра. Гәылрыԥшь араион аҵара аҟәша аиҳабы Дмитри Габлиа иҳәеит, ас еиԥш иҟоу акласс араион аҿы аартра акыр шаҵанакуа. Акомпиутертә класс ҿыц иаҳзаадыртуа, ҳаигәырӷьо ҳгылоуп абра. Аԥхьа иргыланы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Убри аҩыза алшара анагӡара знапы ианыз, изылшаз, еиқәзыршәаз, иалахәыз, аиҿкаара иалахәыз зегьы. Ахәыҷқәа рхы иадырхәаратәы, алшарақәа даара уааигәырӷьаратәы иҟоуп, ипашәӡа, ицқьаӡа, ишуҭаху аинтернет уҭало, ишуҭаху ухы иаурхәо, ишуҭаху аҵара алауҵо иҟаҵаны иҟоуп. ЮНИСЕФ Аҟәатәи аҟәша ахада Оливиа Тонне излазгәеиҭаз ала, акомпиутертә классқәа раартра хықәкыс иамоуп аҵаҩцәа атехнологиа ҿыцқәа рхы азышьҭра. We really hope that this computer lab that we will go and see now. Это лаборатория компьютерная, в которую мы сейчас пройдём все вместе. Мы очень надеемся, что она станет ещё одним шагом на пути того, чтобы все дети Абхазии имели доступ к современным технологиям, у них была возможность использовать все эти технические специализации. И очень надеемся, что это будет в дальнейшем и в других местах присутствовать тоже. Анаҩс ашкол хәыҷқәа рымчала еиҿкаан аныҳәатә концерт, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, инарыгӡеит ашәақәа. Ашкол хәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын акомпиутер класс аартра. Ацаха ҟаԥшь анԥҟаха ашьҭахь иҩналан ирбеит ауада аиҿкаашьа. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иҳәеит, аҵаратә процесс арҭбаара аус аҿы акомпиутертә класс иаҵанакуа. Убри аан иазгәеиҭеит араион егьырҭ ашколқәа рҵаҩцәагьы ари акомпиутертә класс иаҭааларц шрылшо. Араион ашколқәа рызегьы алшара рымазаауеит арахь ааира, арахь амҩахыҵра, ара асеминарқәа, алекциақәа, аурокқәа амҩаԥгаразы азин рымоуп. Уи азы сгәыӷуеит, арҵаҩ бзиагьы шәоуеит ҳәа, иаарласны аӡәы иӡбахә саҳахьеит, абас уажәы далаҳәыкалоит ҳәа ари акласс. Цәгьа бзиала, нас уи ашьҭахь иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рахь шәҭалартә еиԥш, алшара шәымазаауеит, сгәыӷуеит, иаарласны иҿыцу адыррақәа шшәоуа, иҿыцу аихьӡарақәа шшәоуа, уи азы мҩамш шәықәла, аҵарамш шәҵа. Аҵара шықәс ҿыц инаркны, ари акласстә уада аусура иалагоит, иҳәатәуп иара убасгьы арҵаҩцәа уи азы азыҟаҵара ҷыда ишахысуа. Ашкол адиректор Елла Пипиаԥҳа ҭабуп ҳәа ралҳәеит ари аус иазааԥсаз зегьы. Аурокқәа мчыбжьык ахь ҩынтә, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҟнытә иахьҳамоу, мчыбжьык ахь 2 сааҭк. Хәыҷқәа ианыҩнаҳарԥшу ари ауада, 11-тәи акласс ааирҳәеит, хәыҷык заа иҳамазгьы абри аҩыза алшара, абри аҩыза ауада анаҵара ҳҵартә еиԥш. Еигәырӷьоит, изгәамԥхоит ари аҩыза ауада еиҿкааны абас ахархәагақәа рыла еиқәыршәоуп. Аҵаратә процесс акомпиутертә технологиақәа ралагалара, аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа ирзаанартуа амҩақәа ибзиаӡаны еилыркаауеит. Аинформатика урок ҳахысуан, иаҳдырҵон акомпиутер атәқәа, аха рҩыза уа дааӡамызт, ушьҭа еиҳангьы ибзианы иаҳҵо, убас ҳалагоит. Ари апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны, 2021 шықәсазы Аԥсны араионқәа рҿы акымкәа атехнологиа ҿыцла еиқәыршәоу аклассқәа аԥҵан. ЮНИСЕФ ахаҭарнакцәа изларҳәо ала, аԥхьаҟагьы ари аус иацҵахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит еицырдыруа актиор, арежиссиор, Иарославтәи адраматә театр асахьаркыратә напхгаҩы, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист Сергеи Пускеполиси ауниверситет аректор Алеко Гәарамиеи реиԥылара. Иара убас астудентцәа ирыман алшара актиор азҵаарақәа иҭаразы. Аиԥылара иалахәын Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуеи акультура министр Даур Ақаҩбеи. Аусмҩаԥгатә Аԥсны ажурналистцәа реидгылеи Жәларбжьаратәи амедиаклуб «Формат» ахԥеи еицеиҿыркааит. Актиор бзиала ауаа аабеит ҳәа иаҳәо ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа аректор, академик Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит Сергеи Пускепалис иаара гәахәарыла ишидикылаз. Добро пожаловать в наш университет. Успехов вам. Молодой, красивый, сильный человек, умнейший человек, который своему зрителю обязательно будет готовить прекрасные спектакли. Для меня огромное счастье вот встретиться, пообщаться с вами лично, потому что, знаете, даже этих встреч, вот таких маленьких, точных, они иногда становятся краеугольными камнями какими-то, определяющими дальнейшее своё поведение. Спасибо вам огромное. Я уверен, что сегодняшняя встреча у нас пройдёт полезно для всех. Анаҩс актиори аҿари реиԥылара мҩаԥысит, иара дазааҭгылеит инысымҩа акино алхра шыҟалаз, уи иацу акәамаҵамақәа, атеатр аҿы ароль анагӡареи афильм аҿы аҽҭыхреи реиԥшымзаара. Мы про одно и то же вроде театр и кино, но совершенно с разных сторон, потому что театр — это всё-таки, там во главе угла актёр. Какой бы вы режиссёрский театр ни делали, он закончился в начале 20 века, и всё. И, ну, кто-то пытается его там создать, но всё равно в театре, всё равно самый крайний — это актёр. Он вышел, и вот насколько он в этом материале, насколько он автор этого материала, насколько он исповедует те же мысли, о каких вы договорились в ходе репетиции, настолько этот спектакль успешный. А кино — это сугубо режиссёрский вид искусства. Актёр может что угодно там тебе предлагать или спорить. Но ты поспорил, он пришёл на монтажный стол, чик, и до свидания. И всё. Потому что кино-то рождается не на съёмочной площадке. Кино на монтажном столе рождается. А это всё наработка материала. Аурыс кино имаҷымкәа иазааԥсахьоу актиор аҿар ирзеиҭеиҳәеит Урыстәыла аҩныҵҟа изхәаԥшуа, аҳәаанырцә иаҳа апрокат ирго акиноҭыхымҭақәа. Аиԥылара иалахәыз ирызцәырҵуаз азҵаарақәа асас ирҭон. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, лацарамза 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ақәа леиуеит, зны-зынлагьы ақәыршҩахьы ииасуеит, адыд мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит. Уахынла 7-12, ҽынла 8-13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 13 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.